anthu aunikirapo ponena kuti munthu amatha kungokhala kuti akungoganizidwa chabe kuti walakwisa china chake, koma apolisi amamutenga nkukamusunga mchitokosi, kukamusunga kwa nthawi yayitali kapena kumusunga maloti azizunzika. Chonsecho sizinadziwike kwenikweni kuti munthuyo walakwa. Nde anaunikira pamenepa. Tikupasirani nkhani imeneyi pamene akuwerenga ndi Brian Banda ku Times TV. Tapangani like, tapangani subscribe. Komiti ya Public Accounts ya kunyumba ya malamulo yadandaula ndi kulephera kwa akuluakulu aboma kupereka chilango kwa anthu ogwira ntchito m'makonsolo a mdziko muno. Komiti yati anthuwa amakhudzidwa ndi ntchitidwe wosakaza ndalama za boma. Izi zadziwika pachiwiri pamene komiti yayamba kukumana ndi makonsolo osiyanasiyana pa nkhani yokhudza ripoti la Auditor General limene lidaonetsa kuti kudali ntchitidwe wosakaza ndalama mchaka cha chuma chimene chidatha pa 31 March mchaka cha 2022. Wapa mpando wa komiti Amaki Botoman wati komiti ndiyo khudzidwa kuti ntchitidwe wosakaza ndalama zimene ati zikuchitika kamba kuti anthu ogwira ntchito m'bomawa sapatsidwa chilango pa makhalidwe awo. Abotomani akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Makanso ambiri kwambiri akukumana ndi mavuto makamaka kagwiritsidwe ntchito kachuma. Ndiye ife tikunena kuti ngati komiti ya parliament ndi nthawi tsopano yonena kuti ku OPC, ku Office of the President Cabinet, kwa Secretary to the Treasury, komanso ku Local Government Finance Committee, mankhani ngati zimenezi za kuma councils tizitenge tipitise kumene kuja. Komanso tiaunikire kuti nkhani zimenezi ngati zili zofunika kupita ku polisi zipite ku polisi, ngati kuli zofunika kupita ku Anti-Corruption Bureau zipite ku Anti-Corruption Bureau. Koma mapeto zonsezi tikufuna kuti makhanso aja ayambe kuchita bwino kusiyana ndi mene akhala akuchitika, chifukwa nkhani zambiri zimene zikutuluka ndi zomwezo zimene timabweretsa m'parliament ndikumauza ma members ndikumachita debate, koma ikhale nthawi tsopano yotseka kuti ayi panopo zinthu zizi zakwana, tiyeni nawo tiyambe kuchita act kuti olandira ma punishment azilandira ma punishment, olandira ma award chifukwa chakuchita bwino azilandira ma award chifukwa chakuchita bwino. Lachiwiri konsolo inakumana ndi makonsolo a boma la Neno, Kasungu, Nkhotakota ndi Thyolo. Bwana mkubwa wa boma la Neno Rosemary Nawasha anayankhula motere. Kupita chitsogolo chimene chichitike ndi chakuti every month director wina aliyense akuyenera kumapereka report mu office mwanga ya zimene akuchita, kaya ndi wakuma project ngati director of public works afotokoze kuti ma project akuyenda bwanji, ali pa stage yanji, anapanga ku visit kangati kuti tidziwe kuti ntchito ikuyenda. Ngati zitakhala kuti zavuta china chakebe chachitika, then that director will be responsible for that problem. Wapa mpando wa komiti ya mnyumba ya malamulo yoona za malamulo apita dimba wati nthambi zopereka chilungamo mdziko muno zaonongeka kwambiri ndipo zikufunika kukonzedwanso bwino. Adimba anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe nthambi zopereka chilungamo zikuchita mkumano owunikira momwe chilungamo chikuyendera mdziko muno. Kathe Maulidi ndi amene akuitsatira bwino nkhani. Adimba ati pali kufunika kwakukulu kuti zinthu zikonzedwenso mu nthambi yopereka chilungamo, ponena kuti nthambi zambiri zikukondera anthu olemera ndipo zikukaniza chilungamo anthu osauka. So malamulo athu akozokhala kuti ali bwinobwino, koma nkhani ndi ma practices zimene timachitira zinthu zathu, ma traditions zimene tinazolowera. Nakamba kumwachitsanzo kunena kuti munthu oganizidwa milandu akamangidwa ndi kumpititsa ku police cell, ku polisi kuja, mmene amakhala muja momvetsa chisoni kwambiri zoti munthuyo ndi suspect chabe sanapangidwe convict, sitingamvetsetse chifukwa nkati muja mulibemo mpweya okwanira, mawindo take ntati ng'ono, mumakhala ndima, mulibenso ngakhale toilet, amavutika ngakhale kuti azithandize kumene atamaweza ma buckets zimene zonena kuti sizololedwa iyayi. Koma poyankhapo mmodzi mwa akuluakulu ozenga milandu ya boma ku polisi Adamiano Kaputa ati aphungu ku nyumba ya malamulo nawo ali ndi gawo loti achite povomereza kuti zinthu zinadi sizikuyenda bwino. Mkulu kumabwala milandu Arizini Msikamanda
ati pali kufunika kuti anthu asiye kulozana chala ndi kupeza mayankho amavuto omwe nthambi zopereka chilungamo zikukumana nazo. Nzoonadi kuti tivomere kuti kuyendetsa chilungamo tikadali nawo mavuto osiyana-siyana, kotero kuti sitinganene kuti tikuyendetsa pa chilungamo ati perfect. Tili nawo mavuto zotsamwitsa zambiri mukuyendetsa malamulo athu, komanso kuti panapezeka kuti kukanilana, kutsutsana, chimenecho chione ngati ndi phindu la msonkhano umene ukuchitikawo, chifukwa zimene zikanatha kupitirira kumbali ife osadziwa, koma kuti anthu osiyana-siyana abwera pamodzi ndi zikumatuluka zimenezi zitithandiza kuti tipeze chitsogolo. Pakadali pano nduna yona zachilungamo Atata Simvalo avomereza kuti palidi mavuto ochuluka maka ku nthambi zopereka chilungamo, ndipo ati mkumano ngati omwe ukuchitikawo uthandiza kuti akuluakulu akambirane momwe mavutowa angathetseredwere. Kubwera pamodzi pa conference imeneyi ndikofunikira kwambiri kuti timve maganizo kwa anthu osiyana-siyana pa nkhani pavuto losunga anthu mndende nthawi yayitali mulandu usanazengedwe, komanso ena nthawi yayitali judgment isanatuluke, chifukwa kukhala mndende kukhala kwa anthu kwa amene amangidwa ndi court kuti mwapsani mulandu wakuti mukakhale mndende zaka zakuti, kwa mtoti mulandu sinalowe mkoti sinayambi kuyamba komwe sunazengedwe kuti azikhala mndende nthawi yayitali ndi chitonzo chizuzo chachikulu kwambiri. Kumakhala pene munthu mukumulanga musanapeze ndi mulandu. Ndiye conference imeneyi nkhani yake imeneyo kuti tipange zotani kuti mavuto amene wawa achepe kapena athe kumene. Mkumanowu omwe ndi wa masiku awiri ukuchitika pamutu owunikira nthawi yosungira mchitokosi anthu omwe akuganiziridwa kuti apalamula mlandu, komanso momwe ntchito zopereka chilungamo zikuyendera kuno ku Malawi. Pafupifupi theka la ana omwe akudwala nthenda ya ulumali wa mu ubongo akulephera kupeza thandizo mzipatala. Izi zili chomwechi kamba zifukwa zina kuphatikizapo kutsekeredwa nyumba ndi makolo awo. Mkulu oyang'anira madotolo omwe amathandiza anthu avuto ali m'boma la Mangochi ali nafe kusate wanena izi pamwambo okumbukira za nthendayi. Yohani Simon watitumira ripoti kuchokera m'boma la Mangochi koma akuwerenga madzulo ano ndi Kelly Napolo. Akusate ati nthendayi ndi yayikulu kwambiri chifukwa imakhuza misempha yomwe imathandiza kuti munthu azitha kukhala kapena kuyenda payekha. Iwo ati boma la Mangochi lili ndi ana osachepera 2200 amene akufunikira thandizo la nthendayi, koma akusate ati pakadali pano ana osaposera 1000 okha ndi omwe akulandira thandizo la nthendayi. Mangochi nsei tilipo anthu okwana 5 amene timayenera kuona osakupatula ana okhawo komanso mavuto onse ofunika physiotherapy tilipo okwana 5 ndiye zimavuta abe kuti kodi tingafikire bwanja nawonse chifukwa kwa amene timaona kuchipatala ndiye kuti amachoka kwawo ena amachokera kutali kwambiri kuti afike kuchipatala ndiye ena ambiri mwa amenewa amangokhala ku nyumba chifukwa vuto limakhala ndithu kwa moyo wonse timene tizaona kwa nthawi yayitali ndiye zimavuta kuti azikwanisa kubwera kuchipatala. Timauza kuti azibwera pa mwezi kamodzi chimene zimazayitika kuti amazikhanga kuphunzira zoti azikapanga naye mwana uja ku nyumba. Mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi Children's Village a Felix Chilombo wati ntchito yothandiza ana odwala nthenda ya ulumali wa mbongo inayamba ndi ana 10 okha. Iwo ati pano akuthandiza ana osachepera 600 ochokera m'midzi 39 mdera la mfumu yayikulu Mponda mbomali. Ana ena amasoweka zipangizo zosiyana-siyana zoti ziathandizire pa vuto lawo kuti akhale bwino, ngati pamafunika mipando, special mipando yoti zathandizira, zipangizo zina zoti zathandizire kuyenda, komanso zina zimene ngati zakudya zosiyana-siyana zimene zimafunikira kuti zithandizire moyo. Dziko lonse lapansi limakumbukira za nthendayi pa 6 Oktoba chaka chilichonse. Pakadali pano banki ya FDH yapereka ndalama zokwana 5 million kwacha ku nthambi yona za operation ya maubongo pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital, pomwe nthambi ikukonzekera kukondwerera zaka 10 zothandiza anthu.
mkulu oyang'anira zamalonda ku banki Levi Nkunika ati thandizoli ndi gawo limodzi la zomwe FDH imachita podzipereka kuthandiza za umoyo mdziko muno. Polankhula pamwambo opereka thandizo ku Blantyre, Nkunika anatsindika zakufunikira kothandizira ntchito za chipatala. Anayankhula motere: ife monga banki yaikulu ya Malawi munomo Malawi timakhala nthawi zonse okonzeka kuti tizitenga nawo gawo pa zinthu zochitika mdziko lathu, makamaka zokhuza za umoyo. Choncho atatiuza ku Queens kuti ku department ya neurosurgery afuna nawo thandizo kuti akhale ndi chikondwerero chawo chimene akuchita patatha zaka 10 o zaka 10 akuthandiza anthu. Tinachiona ngati ndi cha mtengo wapatali, chifukwa kuthandiza anthu ndi chinthu chimene chili chinthu cha mtengo wapatali. Kupereka umoyo wamphamvu kwa anthu ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Choncho monga ife a banki tinachiona ngati kuti yayi tigwirane nawo manja kuti akondwerere ntchito yabwino imeneyi ndi cholinga choti alimbikitse apitirize kugwira. Ndipo oyimirira chipatala cha Queens pamwambowu Dr. William Peno anati gawoli limaona odwala pafupifupi 900 pachaka. Zaka 10 zapitazo department imene ya neurosurgery kunalibe pa Queens pa. Ndiye tunachiona chachikulu kuti mmene takwanisa zaka 10 ndikuonera kumene tinachokera popeza mmene tinkayamba panali adokota amodzi okha amene amapanga zimenezi. Pano pa mmene tikuyankhula pano tili ndi at least madokota 5 amene akumatha kupanga operate mu field imene yotchedwa neurosurgery. Mmene tili panopa because ndikuno ndikulilonge kumene ma patient amapita for akafuna ma services za neurosurgery. Ku Queens kunoko ndimene timalandira ma patients ochulukirapo. Ndipo vuto limene tili nalo panopa ndi mostly zipangiso zogwirira ntchito zimene zikufunika kuti ma operation anthu amene wazipangika. Chifukwa mmene tili pano tili ndi anthu otakudikira kuti apangidwe operation, koma pali zinthu zina zimene zikutha kusowa kuti ma operation wachitidwe. Dr. William Peno kuchokera ku chipatala cha Gulupu. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani mdzulo buno kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Popitirira nkhani zathu madzulo wano, konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapereka chilolezo kwa magulu a mzika zokhudzidwa omwe ali pansi pa bungwe la Malawi and the Economic Freedom Movement kuti atha kuchita zionetsero zomwe akhonza kuti zichitike lachitatu mawa. Maguluwa akuchita zionetserozi pokakamiza boma kuti lisinthe lamulo loti nzika za dziko lino zizitha kugwiritsa ntchito chiphaso cha unzika chokha polembetsa mkaundulo wa voti. Maguluwa akufuna kuti boma likhazikitse lamulo lakuti Amalawi azitha kugwiritsa ziphaso zina polembetsa mkaundulayo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Mese Matonga. Apa mpando wa Freedom Movement Joseph Epeshi anati bungwe la NRB likukanika kupereka ziphaso mokwanira. Iwo anati anthu ochita zionetserowa akayenda kuchokera pa Crossroads ndipo ukafika maofesi a konsolo ya mzinda wa Lilongwe mpaka ku bwalo la milandu komwe akapereke chikalata chawo. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti ameki mugwiza ndi NRB panakhazikitsidwa lamulo nakuti wina aliyense ovota akuyenera kukhala ndi chaunzika. Ndiye ndi lamulo labwino sikukukana, koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti NRBwo akanika kupereka chaunzika kwa Malawi wina aliyense amene ali ndi kothekera kuda kuzovota. Choncho ifeyo pempho lathu linalonena kuti akunikirenso kunena kuti pali njira zina monga ngati munthu akuzagwiza passport, akuzagwiza driver's license, kapena mwinanso kugwiritsa ntchito vinumbo mfumu mmene timachitira mbuyo mu tsini. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kaiyatsa anati kuunikanso kwa malamulo kungathandize kuchepetsa mavuto omwe adakali pano maka kwa iwo omwe alibe ziphaso za dziko lino. Pali mphekesera kuti bungwe la NRB likukondera chigawo chapakati pogwira ntchito yake mosadukiza kuyerekeza ndi zigawo zina komwe anthu olembetsa akukumana ndi mavuto ochuluka.
manja pafupifupi 200 am'modzi mwa chinsinga mfumu yaikulu machinjiri mboma la Blantyre alandira chithandizo cha chakudya chowathandiza kuchepetsa vuto la njala mderali. Thandizoli ladza pamene ana awiri abanja limodzi anamwalira atadya zomera zomwe zimaoneka ngati chinangwa sabata latha. Ana ena awiri abanjali agonekedwa mchipatala chifukwa cha vuto lomweli. Bungwe la Joyce Banda Foundation motsogozedwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Mai Dr. Joyce Banda ndi omwe apereka zakudya za mtengo wapafupifupi 4 million kwacha. Luwereni Mpasa walemba ripoti mwe akuwerenga ndi Benedetta Mia. Group Village Headman Chinsinga anati ngozi idachitika pamene mmodzi mwa anawo pofunafuna chakudya cha abale ake adakonza chakudya chimene chimaoneka ngati chinangwa ndi kuwapatsa abale ake. Ngozi yaoneka nziko mudzi mwathu mwanga muno ana anapita kukaba chinangwa mlenga ndi njala. Tete kaba chinangwa ndi anabwera kudzapasa aziphwake kupasa anang'ono ana chakudya anapeza kuyamba kudwala. Kuchoka kudwala mpaka anacha anamwalira kuchipatala kumachinjiri. Ndiye vuto la njala. Oyendetsa ntchito za bungwe la Joyce Banda Foundation a Clement Malemia ati ndondomekoyi ikufuna kuthandiza mabanja amene akukhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Ndi madera ambiri amene ifeyo ngati a Joyce Banda Foundation International amene tikuafikira mu njira zosiyanasiyana ngati njala ndikhozanso kunena tino masiku apitawanso tinali mboma la Machinga kumene konso tinamva kuti no anthu ena amapezeka kuti no amadya chiteze ndi founder atamvanso zimenezo anatitumanso kuti tipite tikathandize ndipo kumene konso tinafikiranso mabanja ochuluka kuathandiza ndi chimanga komanso pambali pa chimanganso timapasakonso ndrama pafupifupi aliyense timapasa 4,000 kwacha yoti athandizire kukagaisa chimanga ndi kupanga ufa. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli a Gilbert Nkhoma anathokoza bungwe la Joyce Banda Foundation kamba kopereka thandizoli mu nthawi yake. Zimenezizo zimene atichitira ndikukhulupirira kuti anthu ena sakanatichitira zinthu ngati zimenezizo. Izizo ndi zinthu zotamandika kwambiri. Ifeyo tikupempha kuti mchitidwe umene wachitawu akachitirenso anthu ena. Mabanja pafupifupi 200 ndi omwe alandira thandizoli. Kampani ya Sunbird yapereka thandizo la ndalama zokwana 5 million kwacha zothandiza pa mpikisano wa Presidential Charity Golf wa chaka chino. Mkulu ona zamalonda ku Sunbird Atemwa Kadzanja wati kampani inaganiza zothandiza mpikisano chifukwa inaona kuti zolinga zake nzopindulira Amalawi. Akanjadza anayankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Titapemphedwa tinaona kuti ngati Sunbird tingachitepo kanthu tizofunikira chifukwa kuti ntchito imeneyi ndi yanobo ikuthandizira zinthu zingapo. Number 1 kwa ife chimene chinatipira mtima kwambiri ndikuti ndalama zimene atatolere zithandiza ana a school muma colleges ndi ma universities. Ifeyo ngati Sunbird timakhalanso ndi program yathu yothandiza ma communities munjira zosiyanasiyana. Njira imodzi imene ndi ya education. Ndifeyo ngati Sunbird titaona ndi initiative ya Presidential Charity Initiative zimene ifuna kupanga tinaona kuti zimene akupanga ndi zimene timapanga ifeyo ndizofanana. Ndi therefore tinaona kuti ndi bwino kuti tipange support ndi 5 million kwacha towards ana school amene akuvutika school fees. Ndipo wapampando wa komiti yofuna kupeza ndalama kudzera ku mpikisanowu a Boyd Luwe athokoza Sunbird chifukwa cha thandizoli. Panopa tipasa 5 million ndalama imene yafikisa ndalama zimene tatolera panopa kuti zikwani 500 million. Target imene tazipasa ngati komiti imene tinauza president tutolera ndi 600 million ndi kwasala 100 million. So kwa ife nkupempha pa Malawi onse makampani na mabungwe osiyanasiyana kuti abwere tigwirane manja titolere ndalama imene yasalayi chifukwa kuti ntchito imene tikugwira kuthandizana ambiri monga mukudziwa kusanje tomanga sukulu kwa Mpata kuja
ndiye chithandizo chofunika kwambiri. Kugwiritsa ntchito luso pokweza chikhalidwe ati kuli ndi kuthekera kothandiza achinyamata kutenga nawo gawo pokweza chuma cha dziko lino. Ena mwa achinyamata aluso ndomwe anena izi. Daniel Zimba akusimba zambiri. Achinyamata aluso komanso ochilimika pa chikhalidwe atemwa Banda ndi Tigrin ati achinyamata ambiri mdziko muno ali ndi luso lomwe atati aliphatikize ndi chikhalidwe chawo litakupindula. Banda yemwenso ndi mkulu wa gulu la zachikhalidwe lotchedwa Looks Lifestyle wamema achinyamata kugwirana manja ndi kuthandizira kupititsa patsogolo chikhalidwe kudzera mu luso lawo. Chomwe ine ndimadziwa ndi chokuti kukhala munthu wa nzeru sizikutanthauza kuti ukhale ndi nzeru mkalasimuka, koma ukhoza kukhala ndi nzeru kudzera mu luso ndi zinthu zina zambiri zimene iweyo umatha kupanga. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti achinyamata tizitha kutengapo gawo kugwiritsa ntchito zimene timatha kupangazo popititsa patsogolo chitukuko komanso chikhalidwe chathu. Ineyo ndimakhulupirira kuti tonse pamodzi tingathe kutukula chikhalidwe chathu. Ndipo Tigrin wati iye wapindula kwambiri ndi luso lake chifukwa amaphatikiza ndi chikhalidwe chake. Ukakhala nyamata kuti kupanga music yako kunoko imene ili authentic, kandi wenchewa, kandi wentumbuka, kandi chani, kumene kuja kuli ma instruments osiyana-siyana, kuli ma dance osiyana-siyana, kuli zinthu zimene zimakhala tikupanga ngati chikhalidwe chathu. Tizenga zimene zijazo kuzipanga fuse mu music. Tipezeka kuti music yathu ija ngati imene yanga inapitira patali kuwina maodzi kunja ku America, ku UK, chimodzimodzi zanonso zikhoza khala chimodzimodzi. Awiriwa atsindikiza kuti chikhalidwe chimathandizanso pa chitukuko kudzera mu ntchito zokopa alendo. Ntchito zokopa alendo zimapereka ndalama zopitirira 6 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe dziko lino limapeza pa chaka, ndipo anthu pafupifupi 500,000 amalembedwa ntchito mu nthambi ya zokopa alendo. Ripoti limeneli la Daniel Zimba tafika nalonso pa mapeto pa nkhani zathu mwa tsatane madzulo ano, koma tisadasiyane na inso mitu yake. Vuto la zachuma akuti lakhudza ntchito zopereka magetsi m'madera akumidzi. Wapa mpando ya komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za malamulo wati nthambi zopereka chilungamo mdziko muno zaola. Ndipo konsolo ya Lilongwe yapereka chilolezo kuzionetsero zofuna kusintha lamulo lolembetsera pa chisankho zomwe zichitike mawa lino. Nkhani zathu mwa tsatane madzulo ano ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. Malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tingo timakoma nonse and goodbye.